Bangladeshot, at least Khagracharit ekkan music program army une organize gotton. Siyan organize gottonne olode 10 December. Te sei je 10 December program age, jara sunor Parbotto Chottogramot, Khagrachari districtot, mor toma idu ekkan request olode, sei 10 December program anot no jiyo. Ekkan olode security reason, jiyan khub important, jehetu British government-e already security alert jari gocche. Secondly olode 10 December olode Manobadhikar Divos. Goda pittimit manuchchune jidu jidu manobadhikar longhon oi, sidu manobadhikar longhonor biruddhe sobha somiti program guribak. Ar ei Bangladeshor je army une agon, tara international community-re degebar sadonde Parbotto Chottogramot bek thik, tara nach gana loi hinoi besto 10 tarigot. Te Parbotto Chottogramot se je dol odo sat, je community odo sat, ami bekkune hobor pei, sidu manobadhikar obosta thik noi. Bana Parbotto Chottogram noi, Bangladeshot honoitte se jagan thik noi. Te senotte mor bekkuno idu request olode, jara nije manobadhikarot hoito longhonor victim no, ba jara victim oyo, sei victim unor memory-tte tarare shraddha gurinei ei dhoronor je bhaotabaji program army une organize gotton, sei program ani participate no gojjo, apart from hinamoi tomar je safety, security question an age.